stondin Merched y Wawr ydy hon yn Neuadd De Morgannwg ac eleni wrth gwrs gan mae Sir Benfro i'r Sir Nawdd Merched Sir Benfro sy'n gofalu am bethau ar y stondin ond draw fan hyn yma'r cystadlu a'r gwaith llaw bendigedig ac wedi bod yn stiwardio yma efo gwaith llaw Merched y Wawr ers blynyddoedd mae Llinos Roberts sydd yn aelod yng Nghangen Henllan da chi yn ymbych ynddo. Rwan, be oedd y thema ar gyfer gwaith llaw'r Merched Lenni? Fel ydych chi'n dweud, Sir Benfro i Sir y Noddi. Felly mae nhw wedi derbyn llwybrau'r afordir fel uwch destun. A mae gennym ni 5 eitem. Reit. Un oedd gwneud torth, er mwyn i gael brechdan efo nhw, gerdded. A cap a sgarth wedi wei. Mosaic. Darlun wedi dynnu a camera. A blodau. Trefniant modern o flodau. Dyna oedd y gofynion felly. Ond o'n ofynol cael y 5 eitem i wneud y cyfanwaith. Wel, yn amlwg bod y beirniad fan hyn. A mae'r beirniad yn dod o Sir Benfro hefyd yn dydi ar gyfer. Mae nhw sy'n dewis y beirniad i ni. Ac Arfon yn drydydd. Yn drydydd. Wedi cael dwy wobr. Ail ar thrydydd. Felly mae pob eitem, Aberconwy di hein fan hyn, mae pob eitem yn cael ei marcio'n yn unigol. Yn bob un yn unigol. Felly mae'r dorth yma wedi dod yn drydydd, Caerfyrddin sydd fan hyn. Mae yna lot fawr. O, dwi'n licio'r gosodiad yna. Ydy. Fel llon. Fel llon ydy. Ydy. O, mae yna lot o bethau arbennig iawn yma. A'r ffordd maen nhw wedi cael ei gosod hefyd am hwn i yma hynny. Ydy. Achos mae hynny'n bictiwr yn o'i hun, ydy. Ydy. Creu y darlun, ydy. Ceredigion yn fyma. Rwan, da ni'n dod at Rambarth Colwyn. Da chi'n nabod yr het o sgarth yna. Dyma'n Rambarth i. Beth sy'n brysur iawn, drwy'r gia, diolch gwaith gael. Un deldi o fyd. A da chi'n un sydd yn gwneud los fawr o waith llaw. Wrth y modd fo gwaith llaw, yn dod bob math o waith llaw. Felly mae'r elfen yma o bethau i Ferched y Wawr dal yn bwysig, mae'n amlwg yn dydi. Yndi, yndi. A dwyfor. Ie, mae nhw wedi cael ail. Wrth gwrs, mae'n cael cyntaf hefo'r llun. Mae'n llun reit arbennig yn dydi. Gwahanol iawn. A dim ond yn traeth yn yr eira, dydi. Yndi. A mae mosaic yn o reis wahanol hefyd. Mae hwnna'n hyfryd. Dwi wedi gwneud fod darnau bach o ddeunydd. A'r cap a sgarth. A'r cap a sgarth yn di. Mae sy'n cyfleu toned ydy. Ydy, mae'r lliw yn hyfryd. Dwi'n gwir, mae hwnna i gyd. Mae'n gosodiad nhw hefyd yn hyfryd yn dydi. Felly ail i ddwyfor. I ddwyfor. Trydydd, ail. A mae yna fwy rhwng dy gofyn. A mae'r gysadliaeth yma, er cof am Raddy Thomas. Raddy Thomas yn dydi, dyma'r gwpan ydy. Yn dynas arbennig iawn, meddyn nhw. Ac eitha hefyd yn fedrus efo i dwylo. Fedrus iawn, iawn, iawn. Felly mae dipyn o'n rafel am hon, ym mlynyddol yma'n dweud. Ydyn, mae gennym ni fama, Glyn Maelor, mae nhw wedi cael ail. Mae hwn yn osodiad modern yn dydi. Ydy, mae'n wahanol yn dydi. Ydy, wahanol iawn, dwi'n meddwl. Ydy. A mae'n job cadw'r blodau, mae'n ddiw hefyd yn dydi fod nhw'n edrych. Ydy, wedi cael ôl diwrnod fatha ddoe. Ie, ac os y brysurdeb mawr wedi bod yma oes? O, oes. Pob amser mae pawb yn edrych ymlaen ymweld. Wrth gwrs mae'r dorth yma yma gyn Gorllewin Mogarw, gyd cael gwobr. A wedi Maldwyn Powys. Ie, mae nhw wedi cael cyntaf wrth gwrs efo'r cap a sgarth. O, nhw sydd wedi ennill yn fama. Efo'r cap a sgarth, ie. Wedyn, Meirionydd sydd fan hyn. Mae'r sgoriau i gyd yn ychel dros bend ydyn nhw. Yndyn, yndyn. Môn yma, mae nhw hefyd yn gyfarwydd ar arfordir. Does yn cardin wedi dod i fanna, ond dyma ni eto. Wedi cyrraedd. Penfro yn addas iawn sydd wedi mynd â hi ac wedi cael sawl cardin coch. Mae nhw wedi cael cyntaf. Am bob peth, ydy'n hefo'r blodau a'r bara a trydydd hefo'r sgarf a'r tynnu llun. Ie, dehongliad clir o'r teitl maen nhw'n dweud. Mae'r blodau'n arbennig wedi plesio. Mae'r blodau'n arbennig iawn yn dydyn. Ie, blodau addas a hyn i mewn cyflwr arbennig o dda hefyd, trefniant modern iawn. A maen nhw'n llwyau gadw dda. Er bod nhw yma, Estyr Sul. Do, mae'n llongyfarchiadau mawr i Benfro. Cystadliaeth fel hon, yn rhoi syniadau i chi eitha hefyd yn dydi? Yndyn, yndyn. A maen nhw'n holi'n aml iawn sut ar eich wneud pethau sy'n hyfryd cael rhannu syniadau hefo'n gilydd. Arferchol. Wel, mae'r safon yn fendigedig yma. Diolch am adael i ni weld y gwaith llaw mae gyd, Llinos. O, diolch chi am ddod. Ac es faint ydych chi yn stiwardio yma bellach? O, dwi'n meddwl bod dros i gymlynedd, dwi'n meddwl. Da chi sôn am roi gorau iddi? Yndo, dwi yn. Da chi ddim am wneud, nag da? Ai, mi gorau, dwi wedi mwynhau bob munud o ddod i'r sioe. Do, mae'n arferchog yn dydi. A hon di'r canfed? Ia, ia. O, Tegwyn yn cyfarwyddo nhw'n dweud bod rhaid mi dal i wneud i'r ganfed sioe. Mae'na fo, da chi wedi gwneud fel mae Tegwyn yn dweud. Do, do. O, Tegwyn sy'n dweud, dda ni gyd. Ia, da. Diolch i chi am y sgwrs. A llongyfarchiadau mawr i Sir Benfro.